edukasyon. Candon City Division, tara na! Naragsak nga aldaw ubing, ken amin anaayat amang tartarabay iti daytoy a programa. Welcome to Tiradpas Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Siya ni Teacher Annie, makadkadwayo ita para iti panagadal ti matematika iti may kadwa at tukad. Intay adalan ita no kasano ti panagkisay nga usar ti panunot laeng ti maysa inggana tallo digit a numero nga awan regrouping na. Iti daytoy eleksyon sika ket manamnama a makasulbar babaen iti panagkisay nga usar ti panunot laeng iti maysa inggana tallo digit a numero nga awan regrouping na. Ti tarabay sa ludsod iti daytoy eleksyon ket kasano ti panagkisay nga usar iti panunot laeng iti maysa igana tallo digit a numero nga awan regrouping na. Itaubing nakasagana kayo kadin? Intay mga rod ited iti difference when nusungbat dagiti sumaganad a numero. Umuna, innem kisayan iti tallo ket mano. Very good. Tallo iti nagdumaan da. Ay kadwa. Walo kisayan iti dua ket mano. When at da innem ang nagdumaan da. May katlo. Sangapulo ket innem kisayan iti lima ket nalaing. Sangapulo ket maysa. May kapat. Sangapulo ket siyam kisayan iti upat ket mano. When sangapulo ket lima. Ken may kalima siyam apulo ket walo kisayan ti innem ket mano. Nalaing siyam apulo ket dua. Ita adamanen iti sabalipay nga inkayo sungbatan. Ti ubraen niyo bing ket ited iti difference na nga usar iti panunot laeng. Umuna, 80 ket upat kisayan iti 30 ket maysa ket mano. Nalaing 50 ket tallo. May kadwa 70 ket dua kisayan iti 50 ket mano. 20 ket dua. May katlo. 20 ket lima kisayan iti 10 ket maysa ket agbalin nga 10 ket upat. Ken sumaruno innem apulo ket siyam kisayan iti 20 ket agbalin nga upat apulo ket siyam. Ken ti maudi 80 ket walo kisayan iti 30 ket innem ket mano. Nalaing 50 ket dua. Naglalaing kayo ubing. Ita ubing anya ti adda iti ladawan. Usto bayabas. Kay tiyo kadi ti bayabas? Apay akayat iyo ti bayabas. When ti bayabas ket nabaknang daytoy iti bitamina C. Ket nasayaat para iti bagi tayo isungaw galyan nyo tibangan iti bayabas. Itaubing dumngeg analaing. Tapno masungbatan tinapateg a konsepto may panggep ti leksyon tayo.
Basaan ken awaten iti word problem. Kalpasan na ket sungbatan dagiti saludsod. Nakasagana kayo no bing? Ni Rico ket nagpuros iti sangagasot 28 abunga ti bayabas ijay likod ti balayda. Innem a bayabas ti naloom. Mano ti napuros a bayabas? Umuna a saludsod. Sino ti nagpuros ti bayabas? Nalaing ni Rico tinagpuros iti bayabas. May kadwa, mano nga bayabas iti naluom. Husto, innem tinaluom a bayabas. May katlo, mano tinapuros a bayabas. Husto, adda sa ngagasot 88 anapuros a bayabas. Ket anyamet ti number sentence na. Nalaing sa ngagasot 28 kisayan iti nem equals n. Itawbing sulbaren tayo nga rod iti word problem. Sa ngagasot 28 kisayan iti nem ket agbalin nga 8 ikatam iti innem ket 2. Iti batog ti tens kas makita tayo awan iti numero iti babana. So ti obraen tayo kopyaen nga ipababa iti numero nga adda iti batog ti tens. Ken iti batog ti hundreds ibaba, wenno kopyaen, iti numero nga adda, iti batog na. Naawatan niyo ubing? So, adda iti sangagasot, 22 a bayabas. Nasurutan niyo metlaing ka di ubing, ti panakailawlawag na? Padasen tay met asulbaren, iti sabalipay a word problem. Adda agasot inamapulukatwalo a popsicle sticks. No ipadawat mo, jay 5 a pidaso nga popsicle sticks, mano ti mabati. Anya ti kompleto a number sentence na. Kas makita tayo iti screen, 2 agasot inamapulukatwalo, kisayan iti 5, ket agbalin a 2 agasot innem apulo ket 3. May kadwa adalan iti numero nga adda iti chart. Ikisay dagiti numero nga adda ti umuna a column. Malipod iti numero nga adda ti may kadwa a column. Isurat met iti sungbat ti may 3 a column. Kas pangarigan, 78, ikisay iti 3 ket agbalin a 70 ket 5. Nawatan nyo kadi ubing? Padasan nga rod nga aramiden, daytoy na isagana nga obraen nyo. Sungbatan ti may pakita nga numero nga usar iti panunot laeng. Ikan kayo iti 3 segundo amang sungbat iti kada bilang. Umuna, sa ngagasot 20 ket siyam, kisayan iti siyam ket mano. Nalaing, sa ngagasot 20. May kadwa, 3 gasot, 7 ket 7, kisayan iti 6 ket mano. Husto, 3 gasot, 7 ket maysa. May 3,
5 siyam apulo ket innem, kisayan iti 5, ket agbalin nga correct. 5 siyam apulo ket maysa. May kapat. 2 siyam apulo ket upat, kisayan iti upat, ket agbalin nga nalaing 2 siyam apulo. Ken ti may kalima, 7 tallupulo ket 8, kisayan iti 8, ket mano. Very good. 7 ken tallupulo. Itaubing dinggen na nalaing itidiktar ko nga word problem. Ikan kayo ti 3 segundo amang sungbat. Umuna, mano ti mabati no kisayam iti 5, jay sangagasot 20 ket 5. Nalaing sangagasot ken 20. May kadwa, anya ti difference na ti sangagasot 80 ket 8, kisayan iti 8. Husto, sangagasot ken 80. May katlo, ikisay iti 5, manipod iti sangagasot 30 ket 7. Correct. Sangagasot 30 ket 2. May kapat, kisayan ti siyam, manipod sangagasot ken 10 ket siyam. Very good. Sangagasot ken 10. Ken ti may kalima, anya ti nagdumaan iti sangagasot 40 ket siyam, kisayan iti 6. Naglaing sangagasot 40 ket 3. Ita, kitaek no nasurutan nyo ti leksyon nyo. Adalen, dagiti bilang nga adda ti umuna a kwadrado a kahon. Ikisay ti numero nga adda ti rektanggulo, kas ipakita ti umuna a pagtuladan nyo. Naawatan ubing, ti 2 70 ket siyam, kisayan iti 2 ket agbalin, at 2 70 ket 7. Manumet no ikisay mo ti 5, manipod iti 2 70 ket siyam. Nalaing 2 70 ket 4. May katlo, 2 70 ket siyam, kisayan iti 4 ket mano. Nalaing 2 70 ket 5. May kapat, 2 70 ket siyam, kisayan iti 6 ket agbalin nga 2 70 ket 3. Sumaruno, 2 70 ket siyam, kisayan iti 7 ket 2 70 ket 2. Ken ti maudi, 2 70 ket siyam, kisayan iti maysa ket very good. 2 70 ket 8. Laglagi pen ubing, nga ti panagkisay iti maysa digit a numero,
Manipod iti 3 digit a numero nga usar ti panunot laeng nga awan regrouping na ket umuna ikisay iti numero nga adda ti batog iti ones place. May kadwa, kopyaen wenno ipababa or i-bring down jay numero nga adda iti tens place ken hundreds place. Nalawag ka di ubing, nasurutan nyo metlaeng. Itangarot, sungbatan iti word problem. Ikan kayo iti 5 segundo, amang sulbar iti tunggal bilang. Umuna, adda sa nga ili, adwa gasot 20 ket siyam. Nung 8 kadakwada ket maranaw, ken dagiti daduma ket Ilocano, mano dagiti Ilocano. Nalaing, adda 2 gasot 20 ket maysa nga Ilocano. May kadwa, nagapit Daleya ken Leslie ti nga gasot 50 ket 8 pidaso a bunga ti pareya. Intedda ken antina ti 8 pidaso. Manupay iti nabati. Osto sa nga gasot ken 50 tinabati a pareya. Kalpasan day taubing ditoy apaset iti pakarukudan iti dagop ti panakaawat yu ti leksyon. Tapno maamuan no si kaket mabalin nga agtuloy iti sumaruno wenno saan. No tinaalam ket upat inggana 5 agtuloy ka. No 0 aginggana 3 ulitin daytoy a leksyon. Tiubraan yu bing isurat iti papel ti umno a sungbat iti lasod ti 5 a segundo. Ited ti difference na dagiti sumaganad a numero. Umuna, 2 gasot 40 ket 5 ikatan iti 2 ket agbalin nga 2 gasot 40 ket 3. May kadwa, 2 gasot 40 ket 7 kisayan iti 4. Usto, 2 gasot 40 ket 3. May katlo, 3 gasot 40 ket 8 kisayan iti 5. Nalaing, 3 gasot 40 ket 3. May kapat, 4 agasot 30 ket siyam kisayan iti 6. Very good. 4 agasot 30 ket 3. Ken iti maudi 5 gasot 70 ket 6 kisayan iti 4. Nalaing 5 gasot 70 ket 2. Naalayo ka di amin ubing? Nasigla. Ita, kopyaen iti nayon nga aramiden nyo. Umuna, 6 agasot 40 ket 7 kisayam iti 5. Mano ti difference na. May kadwa, mano ti mabati kisayan ti 4 jay 2 gasot 90 ket siyam. Ken may katlo, 8 ikisay mo ijay ti 9 gasot ket siyam. Mano ti mabati. Sapay kumaubing, taado, ti adal, anay pasagepsep, ita kada kayo.
ket taginayunen iti panagbasa ken panagadal, taisot mangpasantak iti kapanunutan ken manayunan ti laing ken kinasiri. Siya ni Teacher Annie agpakadan agingga ti sumaruno nga episode ti mathematics ti may kadwa at ukad. Bye! Stay safe and God bless us all.